Legenda kisah si Raja Lontung. Setelah si Raja Lontung lahir, lalu ayahnya Tuan Seribu Raja pergi mengembara. Ada yang mengatakan ia pergi mengembara sampai ke Angkola lalu terus ke Barus. Sementara, si Raja Lontung dan ibunya si Boru Pareme hidup dengan bantuan harimau dan Krasimumbal-mumbal. Harimau itu selalu membawa daging buruannya pulang untuk diberikan kepada mereka. Sedangkan Krasimumbal-mumbal membawa madu dan buah-buahan. Hari demi hari, bulan demi bulan dan tahun demi tahun pun mereka lalui bersama. Tak terasa si Raja Lontung tumbuh dewasa. Kemudian di suatu waktu, si Raja Lontung disuruh ibunya untuk kawin. Dia disuruh pergi mencari jodoh ke suatu tempat. Ibunya berpesan agar calon istrinya itu hendaklah sama persis seperti ibunya. Lalu ibunya memberikan cincin kepadanya dan berkata, cincin ini harus sesuai ke jari tangan wanita itu. Apabila cincin ini tidak sesuai dengan jari tangan wanita itu, berarti dia bukanlah jodohmu. Si Raja Lontung pun pergi menuju tempat yang ditunjuk ibunya itu. Dari jalan memintas ibunya si Boru Pareme berangkat juga menuju tempat yang sama. Lalu si Raja Lontung bertemu dengan seorang wanita di tempat yang ditunjuk ibunya dan benar-benar mirip ibunya. Maka si Raja Lontung berpikir bahwa inilah wanita yang dipesankan ibunya, lalu menikahinya. Pada mulanya si Raja Lontung tidaklah mengetahui bahwa wanita yang diperistrinya adalah ibunya sendiri. Dan setelah si Raja Lontung tahu bahwa wanita yang dinikahinya adalah ibunya, dia tidak dapat berbuat apa-apa sebab sudah terlanjur. Semasa hidupnya, si Raja Lontung mendiami daerah Sabulan di Samosir. Si Raja Lontung memiliki 7 putra dan 2 putri. Putra, 1 Sinaga, 2 Situmorang, 3 Pandiangan, 4 Nainggolan, 5 Simatupang, 6 Aritonang, dan 7 Siregar. Putri, 1 Si Boru Amak Pandan, menikah dengan si Mamora. 2 Si Boru Panggabean, menikah dengan si Hombi. Toga Sinaga. 1 Sinaga Bonor. 2 Sinaga Ratus. 3 Sinaga Uruk. Tuan Situmorang. 1 Raja Pande. 2 Raja Nahor. 3 Tuan Suhupni Huta. 4 Raja Ringo, si Ringo-Ringo. 5 Sitohang Uruk. 6 Sitohang Tonga-Tonga. 7 Sitohang Toruan. Toga Pandiangan. Putra, 1 Raja Humirtap, Pandiangan. 2 Raja Sonang, Gultom, Samosir, Pakpahan, Sitinjak, Haryanja. Putri, 1 Si Boru Menak. 2 Si Boru Humot. 3 Si Boru Saroding. Nainggolan. Putra, 1 Si Batu, Batuara, Parhusip. 2 Si Hombar, Lumban Nahor, Mogot Pinaungan, Tanjabau, Lumban Tungkup, Datu Parulas Parultop, Lumban Raja, Lumban Siantar, Hutabalian. Simatupang. Putra, 1 Si Togatoro, 2 Syanturi, 3 Si Burian. Putri, 1 Mangiring Omas, 2 Naipinggan Matio. Aritonang. 1 Empu Sunggu, Sunggu Raja, Tuan Sorimungu. 2 Raja Guguk, Panukol Langit, Empu Pinggan Pasu, Empu Sedak Mumbal-umbal. 3 Si Mare-mare, Si Mare-mare Dolok, Si Mare-mare Toruan. Siregar. 1 Silo. 2 Dongoran. 3 Silali. 4 Sianggian. Selain di Sabulan, marga Situmorang juga ada di Samosir sebelah selatan.
Marga Sinaga didapati juga di Samosir sebelah selatan dan selain itu di Dairi dan di tempat lain. Di Simalungun terdapat marga cabang Sinaga yaitu Sidahapintu, Simaibang, Simandalai dan Simanjorang. Di daerah Pagagan Dairi didapati juga marga Simaibang dan Simanjorang, di Sagala Samosir juga ada marga Simanjorang. Pandiangan pindah dari Sabulan ke Palipti Samosir. Marga Pandiangan tinggal di Samosir Selatan dan ada juga yang ke Dairi. Kemudian karena di daerahnya terjadi kemarau dan bahaya kelaparan, sebagian dari marga Gultom meninggalkan Samosir ke daerah Pangaribuan. Di kemudian hari ada juga marga Haryanja dan Pakpahan ke Pangaribuan. Nainggolan pindah dari Sabulan ke daerah yang disebutnya Nainggolan di Samosir. Keturunan Nainggolan ada juga di daerah Pahae. Marga Simatupang terdapat di daerah Humbang, selain itu ada juga yang ke daerah Dairi, Barus, dan Sibolga. Marga Aritonang tinggal di daerah asal Humbang dan ada sebagian tinggal di Harian Bohol Samosir. Siregar pindah ke Lobu Siregar dekat Siborong-borong. Dari situ marga Siregar berpencar sampai ke Tapanuli Selatan melalui Pangaribuan. Sesudah Lobu Siregar ditinggalkan daerah itu didiami oleh marga Pohan. Marga-marga di Dairi yang berasal dari keturunan Lontung diantaranya Padang, Berutu, Solin dan Benjerang. Marga Perangin-angin di Tanah Karo masuk ke golongan Lontung. Demikianlah legenda kisah si Raja Lontung. Apabila ada kesalahan, kekeliruan, kekurangan, maupun cara penyampaian cerita yang kurang tepat, sebelumnya kami mohon maaf. Silahkan tulis saran dan kritik membangun di kolom komentar. Terima kasih. Subscribe, like, jangan lupa loncengnya, dan share. Horas, Horas, Horas.